Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami sekeluarga ada di salah satu objek wisata di Kota Padang, yaitunya Pantai Air Manis. Menikmati salah satu wahana yang ada di Pantai Air Manis, yaitu naik kendaraan AVT. Pantai Air Manis adalah salah satu objek wisata yang ada di Kota Padang yang terletak lebih kurang 10 km dari pusat Kota Padang arah selatan, membutuhkan waktu lebih kurang 20 menit ke lokasi. Kendaraan AVT ini disediakan oleh pengelola. Kita sifatnya rental, bisa setengah jam atau 30 menit atau 1 jam. Harganya bervariasi. Pada hari ini harga yang kami dapat adalah untuk 1 jamnya Rp80.000. Selamat menikmati.
Demikianlah serangkaian kegiatan rekreasi kami sekeluarga pada hari ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih dan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.